Hello. Hello, hello. This is Tony Sangboi. Chomcha ga kihoulim u hite, koi koi ham ka live ven um lou, hi hin ti vo. Say hi. Khai le. Pat diu tam. Pat diu tam o. Kipa min. Phat sot ta jo ba. YouTube live kahin bol ahi in. View jong um behseh tapon na. Sei ding bol ding jong um behseh tapon. Kum khat, kum khat lhing ding tan ka active lou na. Imacha nangho vet nom thei. Content ajat jat jong kahin sem jou behseh tapon. Ka lunghel lheh jeng in kei jong. Boncha uva na dam diu ka tahsan in na. Tujan a hin phat chomcha khat, ipi ham ka YouTube subscriber ho toh kihou khom ding ka nop jeh a chu jan khang nung pung 10 chunglam hita jongle, ka hung houlim nom in, chule kipa thu jong kahin sei nom in. Kipa thu hi sei ding atam behseh jeng in na. Adeh a tuchung i movie u, i film thah u Chonlamvei chungchang jong chu kahin sei nom in, chomcha khat ana ngai uvin lang. Ichan a pan ka lah uva, ichan a hahsa ka to uva, ichan a nampi a dinga film kahin bol jou ham ti jong hi chomkhat ka journey u kahin share nom in. Amasapen in, ei ngailu, ein support, ahilou le taona hin manpi ho jouse chunga kipa thu kahin sei in, chule tun lha a, ka live video hin ve ho jouse jong nabonchauvin avel vel in kipa thu kahin sei in, khatvei kahin kiss nom ve. Okay. Let's start about Chonlamvei. Chonlamvei film hi ipi jeh a Chonlamvei kahin sah ham ti nahet nom diu ahin, amasapen a na. Chonlamvei kiti hi tulai ho 90s a peng, 2000 jou a peng ho hin a meaning hi het behseh lou diu ahin. Chonlamvei meaning hi neokhat kaga explain nom in. A story ahile ka neipi ka loinu jeh ahin na. Ken a genre ka deidan ka kisei a, hitia chu, story writing kahin pan u ahin, ningkum August ho vel a pat a chu action romance ka bol nom e kati le hiche chu Chonlamvei chu hung lengdoh ahin, Chonlamvei chu abailam in ga sei lang, umchan helou ho, dan kal a chon ho, rule jui lou ho na. Sappao a the outlaws ti ding ham. Dan kal a chon ho seina ahi. Oh, Chonlamvei, chonchan helou ho, dan le mol helou ho chu Chonlamvei kiti ahi ti hi Nu NC Doungel in eiseipeh u ahin. Ama a kona chu film title chu Chonlamvei hung kiti ahin. Okay, ipi hile shooting chu kana chai uvin. Pathen jal in, ni 120 days plus hi phat kana sulut uvin na, kumbul a pat 120 days, 130 days lah hinte. Khuchenga kahin bol vang u chun, hahsa tah a kibol ahi jeh chun releasing kahin bol gei uvin na, March a release ding chu tulha a chu ana na a release tabang kabol u ahin, hijongle chong chu gamsung boi jeh in, imacha promotional ho kiha bol tahtah ngam pon na. Tua maban a hoilai a kahin show diu ham ti hi kagel lai tah ahin. Film lover, film, cinema ngailu ho dinga vang chu, film thu kisei le na ngainom diu ahin. Atamjo hi lekha them ahilouleh frontline a um, gamdang a um nahi diu katahsan in, film thu hung ha sei diu hung jachat um in. Kei jong kateh hut hut jeng tan, ka skin ho ve lou chun na pura kasam jong sao lheh jeng tan. Maban a hi tohgon nasatah kinei jeh a chu sam kaga hoi ahin. Tony Sangboi chu lhangpi a sam chom kha ve lou ahi ti jong chu nana het diu ahin na. Kasam sao man a chu kagundai kahat na kati na ahipoi o. Okay. Ka camera hoilou chu o, Sir Thangboi. Hia chu kavom deh duh jeng. Lighting hoina katou vang a. Kipa ume. Chonlambei film hi idam uva ahile, tulai tah hi gamsung thu le la noh phah thim jeh a hi, show, premiere show, charity show hung kibol thei nailou ahin, Kuki cinema ahing jing nai ti vetsahna chu neilou sasa genthei tah a kahin bol u ahin, mipite hon i am tia World Cup kipat masang jep a hi apps a hung kikoi mai thei ahin, achudin ready san na um uvin lang, action masala film ahin na. Ipi jildoh thei nanei uvem ti chu navet ding lou nahet diu ahin. Mi 1000 beh hin neichohpeh lou chun kanop ahin, ajeh chu film making hi ahahsa behseh jengin. Kanam Jem apps ahin, Khulkon apps ho ahin, chu khu mi 10000 chunglam in download abol ahin. Hiche lah khun mi 1000 ho beh in cho leu chun, cho ji leu chun akilom in na. Nom le nom hih le Kuki film, Kuki cinema hinna dinga hahsa tah, genthei tah kahin bol jiu ahin. Avel vel in kahung tao kit in mipite ho, chule fans ho, fans ho kati ngam pon, ajeh chu kei hi actor in jong kakigel nai pon. Hetna chihna imacha kanei lou jeh a chu. Ei ngailu ho, ei ngailu ho ti jeng tang kate. Fans ho gati sangin. Idam uva ahile, Kuki Cinema Hall hung um vah ding ahitan. Kon angaito, kon abol got ham ti jong chu kahin sei nailou ding ahin. Ajo teng le anop le da lou, nom leu chun da leu chun. Ka film ho, ichateu film ho, ahilou le ahung khangthah actor tamtah hon film jat jat hin bol ding ho hem. Cinema hall ngen a nahin vet diu ahitan. Koima chan YouTube a hin amo mo lou diu ahitai ti jong chu kahin phongdoh in. Chule filmmaker tumasanga eidalhau Pu Sir Pauneo Haokip jong chu ingailu mama jeng uvin na. Adammo lam chang kihe man lou ahi tia chu. Leiset kholjinna gam hi adalhah man ahitan, ama jong tahsa na lel mama jeng dan ahin, natna hong chu ha sei pou hitin, ahe jong nom diu, helou jong nom diu. Inam sung uva dinga mi entertain mama khat, mi pamai tah khat ahin. Kum kit jong election nai hi ho jeng tan, election politics thu hong ahi, eiho hi ikikum lou diuvin kadei jin, hijongle lamkai in. Ama chu pha ahi son te tilou isot khom jeng diu ahin na. Koima support tum neilou ding ti keima lunggel ahin. Apha pha nampi ngailulu. I future uva dinga thilpha hin bol thei ho chu apha ahi jengin. Phaten na vote man tamtah u chu 1000 2000 in nakijo go hih uvin lang advance a kahin tem uvin. Masanga chu agent ho koma 500 1000 iga kithum a, vote khat vote ni iga pe le boilou ahin, ina ngol jiu ahin na. Nepal te gam kho ve leu chun, ai, khangthah te ahung kitho uva, ningkum a chu vutvai kitung jeng chu igam sung u chu. Ahile lhakhat lhani jou a, PM thah, CM thah hin nei jeng u chu la na. Ta chu kidon khat hung um ding kadei jin. Eiho chun MLA ho, ilamkai ho, that noi te kati ahipon. Kikhelna khat hung umna dinga, eiho Gen Z ho hem, hoitah uva ikitilmeh uva, ikitilkhou uva, ibantha ijet khom lou le, igam sung u hi sum le pai drugs jakai a kichai deh ahitan na. Min einoise mama jeng tauvin Kuki chate ihin dan ho, ikitoh lou dan ho, ithi dan, iman dan ho na, lungset dang imu uvin, lhaset dang um in. Hia chun khangthah kachan khompi ho jousen kum kit election vang ho phatechan lunggel neitah in vote napeu te ti chu kahin temna nom nahiuvin. Tuhin ipi langpang iga sei diu ham, kei hi masanga banga thusoh lasoh hong kasei ji tapon, content jat jat jong kabol nom behseh ji tapon. Hichu thil hi bol khang in katina lamin suhkhel kana nei jin na. Hia chu YouTube hong hi kangah tabang, kangah lou tabang. Idam uva kalunglut nau kachepi thei lou chu ahi jengin. Film tho langpang gasei kit leu hen, film tho dinga mi hol ding mihem tamtah tah kimu jin. Mi 100 lah a mi ni mi thum kal hi kidei deh ji lou hi ti jong chu kahin phongdoh nom in. Keiho hi production len ihi nailou u. Koi chu acting them ham, koi chu talent nei ham ti jong hi kikholdoh thei ji lou hin ajeh chu. Hoi deuva lunggel tah a audition ima kibol lou na. Ingailut ham, iloi khat ham, min eingailut mana ahilou le sopi u le nao khat kapan ding ahi ti mana kipansah jeng nalai khang ahin. Hiche khang chu ipha u ahin na. Maban le film tho ding jong hi sepai kilah sanga hung hahsa jo ding. Acting certificate neilou ho chu koiman hung kidei lou ding ahitai ti chu kahin phondoh nom in, ajeh chu tulai starring ho hi akham kham a achanvou diu kisempi ji ahitah jeh a chu. Nungah gollhang khangthah te ahilou le talent nei ho kiphalam hih uvin lang, Kuki film a dingin phat hin pe uvin lang na, ima jouse hi kop angai in khangthah hi sunga hi. Teng nupi upa ho jong koi tabang ham khat Ka te ka en lou le ka memorial dingin film a ga jao vinge. Tin lunggel nei hih uvin nang film a i jao ngal ngal le. Min ei kou laise a kipe jou got ding chu chu kigel lha ding na. Ka dam sunga min ei kou laise a film tho a ka pan jou ding hinam. Ka pan jou mong mong ding hi i ti le bou pan ding o. Khatvei tou ga jao vinge ka ji ka chan a hung let teng lou. Ei het jing na diuvin ti ho chu kidei lou ahi tai. Khatvei na pan le a ban nong pan be tai tai ding gel uvin nang. Hung kigel chen teh uvin hung pang uvin ti chu kan tepna nom nei uvin. I dam u le, Tony Sangboi hi nei support diu ka tahsan in, ka thusei ka la sei hong. Man thei behseh hilou movie toh kisai ngen chang hi in na. Kuki chate ho thinglhang mite hin, Lamka sunga hi chi le nam chom chom pau chom chom i tam uvin. Thakhat i hi uvin na kikhen thei i hi pouvin. Hijeh a chu i film ho jong hi pau khat le le, kisei jeng le Thadou pau le le aga bol ding a kinop lou jeh a chu tu chung chon lam bei ho bang chu. Example a, scene neo cha cha jong i sopiu Paite pau a kimang in, Vaiphei pau a kimang in, Hmar pau ka mang in, Mizo pau ang na ja diu na vet teng leu teng, Zo pau. A teng le Gangte pau na ja diu hin na, a men chu Thadou speaking pau hi jong le. Hitabang a chu film ho a hi neo cha cha i kilungset nau, thakhat i hi nau, i vetsah lou u le. A jo teng le, i cha i nau te uvin. Hepa amaho pau chu ipi pau ham ti diu hin na, chu chu dih thei lou ahi. Ya, eiho pau le le, eiho pau hisah lou ding. Midang pau i sopiu, i sanggam, i chenkhompi ho pau jong hi. Eiho pau hi ti chu photchetna a tu chunga chon lam bei film a chu pau le ham tamtah ka in man hi in. Example a, Thadou speaking, Kangpokpi lang, Moreh lang, or Jiribam lang ho khun. Vaiphei pau jeng jong het lou chu, a bai pen pen. Paite pau jeng jong ipi ham het lou chu. Tabang te chu hi tauvin na lungdon um tah. Ya chu. Pau le ham chu he tei tei u te ka tina man nahi pon eimi na thakhat unau khat ihiu vetsahna chu. Pau chom chom hi film a kan man pan dei tai ti jong chu kan phongdoh in. A teng le sopiu le nau koi tabang ham khat film a jao nom nom uva ahile kisong lal hih uvin nang na. A mel hoi lou jong a panna um, a hoi jong a panna um chu. Mi hoi ho le le a dei hi poi ti jong kan phongdoh nom in film hi. Talent nei nei, a ngam ngam, na, a ngap cha cha, acting mood man to to chu. Min a ngaisang jeng hi ti chu kan phongdoh in. Kei jong nei ve leu chun kidup deh duh jeng, i samsau deh duh jeng na, skill ima kinei lou chu. Ahivanga i lungthim a, i lunglutna pa chu, kituh cha a hitia chu ol ol a role neo cha cha kan kihol a pan kan la hichan ka hung galkai hi in. Tun director ka hi tan Pathen jal in, Pathen jal le mipi hon nei tunna jal, nei ngaisangna jal uva. Tun director kiti chu, mai mai hilou chu, a reng le na lian chu. Kei vang chu imacha jilna jong ka nei pon na. Director khat chun a crew member jouse tu chung chon lam bei film bang chu mi 118 ka hiu chu. Amaho jouse role kan hop to ding, niseh a che le a vale na ka boipi ding, shooting location, makeup, a costume design diu, a kivon di dan u, a thusei di ho. Lunggil tah a hitia chu film chu hung kibol ji ahin. Mai mai hilou ahi film making hi. Chance vang hoi na khangthah ho dingin. Eiho hin sepai ga kivetna service nei le le kho, in chen na di ihi sa. Abang chun bol i pe pe mana i hung minthang teng le. Chule le chu hauna ding ihi sa chu hilou ahi. Lekha na sim bang chun film acting jong ga jil le chun. I chana na ne min na ngaisang them na dia entertainment lang ham. Sum tam ahi chu. Tun bang BA ham 12 ham na pass tai. Na nu na pan acting ka jil thei tel chun na phal lou mai thei chu. Acting a sum aga atam dan hi vannoi lai se na na. Tu chunga Vijay bang chu ve leu chun Tamil Nadu CM pa chu na Chennai a, Joseph Vijay bang chu. Film khat na hi 100 crore alom an ta chu. Per movie contract khat na crore 100 val amu ta chu. Ahile a CM salary khu 4 lakh lhing lou chu. Tamil Nadu government a pe khu na. Ipi jeh a actor ho toh CM lo kihi ham na kum 100 ang crore 100 na lo doh lou mai thei chu. Ahivangin acting a thip jeh le mipin a het jeh le mipi ngaisang a chan jeh a chu. Ai thousand thousand crore nei jong chu actor ho hin. Kuki chate ang tun genthei u hitin film khat a 10,000 jong jong ka mu jou lou chu um dan chu. Na, nikho tha 500 i pe jou lou chu producer hon. Tichun phat hung chi chi le tua kihol loi hi kum 100 jou teng le. Miching hon legend ei tiu diu chu. Kum 50, kum 20 jou ham teng actor masa ei ti diu chu. Tua Kuki ten actor masa i ga min het pen u. Pu Dehjamang na, Pu Mangboi Doungel. Ama bou jeng chu, adang chu actor tamtah ana um chu, hijongle film na tho ngun talou jeh uva chu. Repeat na film hi bol ngai chu. Ka sei lona jeh chu. Veleu chun Pu Dejamang bang chu 1993 ho a na kipan ni chu shooting. Lhali Jan, Henu Nei Ngailou Tam, Kum 10 Kilungset, na, Hinkho. Film completely a li ham seh seh na bol vang a chu. A film ho chu vangphat pi ti da ham, box office a lo jou chu. Blockbuster hit. Pu Dejamang chu min than nan nan chu ama film vet nom jeh a. Sikul kai lou jen jen a tuilung ka lo a sum kana kihol jeh a. Hitia chu Pu Dejamang film Kum 10 Kilungset, Henu Nei Ngailou Tam part 1 ti ho chu kana vet ji chu. Tabang chu ahin na film industry a lut ho. Aga min than dan. 1994 lai a class 10 sim pa, BA pass pa chu koiman het lou chu. 1994 lai a film na tho pa, Pu Dejamang chu tu chan a 2000 jou a peng ho kisan in, na het nalai diu ka tahsan in na, tabang khat chu ahin. Ya film tho ho, film maker ho hi support uvin nang mipin khonung teng le Bollywood level lhung jou hi jong leu hen. Mollywood ho beh i khet lhah thei na diu a chance hoi tah i nei. Class 12 pass tang a lhom pen in English pao na het ta chu, Hindi pao na het ta chu. Mumbai Film University a lekha ga sim tang film lang pang na. Training na jo jo teng mo sia nom nom lou di chu. Ahivang a chu eiho la film na mo bol nom lou di chu. High level nen tup pai di chu, chu hi lou di. Training bol ding, i gam dinmun toh kitoh a budget sem ding, story jih ding ta chu. Film pat di kei lunggel na. Comment ga sem nge khat ve, gam sunga film industry sem di hi ka lungtup khat. He, ima ka hi lou vang. Kipa me na. Hero John, what is the producer of the movie? What is the producer of the movie? Ka hethem poi na sei. Producer ha lien pen, chu film a dinga. John Mimin Official, Tapsa Houlim type ha my super. Hideh lou pi chu. Hai ha, khavel a hung sei kit ning. Ipi le chonlam bei film ve nom jousen. Hapta kit khu le announcement hung kibol pan mai thei ahi in. Charity show kan bol diu ahin, hoilai a i show diu ham. Hoilai hall a show leu hen mi atam pen in. Ticket i khong diu ham ti chu idea hin share vo comment in. Hoilai mun a i show diu ham, tu chunga chonlam bei film hi. Na lunggel hung sei vo ga nga nge na. Hello, hello, na ja uvem mo? This is Tony Sangboi ga ti kit in. Tukum seh seh hi, eiho Thadou Kuki film 10 nai lam hung potdoh ding ahin. Kipapi um lheh jeng in na film maker ho. Ka genthei nau vang chu koiman mo het lou ahin. Jong ni kho khat le. Tulai khang a film semdoh ho hi nan ngaichat phat u. Nan jabol phat u um tho in tin. I gamsung uva hi lakhpati sum le pai nei tamtah aum uvin na. Amaho hin lunggel hin hei u hen nang mini cinema hall mi 200 tou theina beh hi hall hin sao hen nang. Nom deuvin thupi tah in hung um tale ka nop. Matalam bul in ang kap jeng thei chu. Ticket i joh uva na. Cho thena action film i vet leu kichai. Meitei film bon lunglut tah family a. Inkah tho jou lou jeh a ina vet jiu hin. Kipa me mi 39 in na ve uvin, mi 20 in like na bol uvin. Subscribe na lom na nei ga subscribe pe uvin nang 1 lakh 40K ga phasah utin na. Kei jong kahung active thei kit na dingin. Na guys, na ja uvem? Neo khat ka phone chu hung vah deh ve. Light ka ga on le. Thanga Vaiphei. Phailen a hi ka so nom tho vin, kei jong Phailen a um ka hin. Ahivanga i sopi ho thi le hin kikah um ho ahung kilha doh kahsea hi film thu mong mong hi promote ka bol nai pon. I sopi ho hi mi 14 ham hi atang nalai ati thu um jingin na, lunggel nom mo lheh jingin. Tuni lha a ka viewers hon nang ga geldoh kit uvin nang. I sopiu kiman ho dinga, a u ham, a nao ham, a tupa ham hitale chun. Ichan a hahsa dem na. Hahsat di chu. Milong hon, a jep mo ham, a thao ham, imacha thu kihe talou a. Ni 10 lhing dei ta le i boi nau. Pathen lhacha, Pakai lhacha, mi thum jong tel te a gari puma kap mo va. Tua koimacha. Mi lhaset huiset pen a eihon film i ga kap diu vang chu akilom pon hijongle. Film maker khat hina jal a chu kahin ka kam a kahin seidoh thu ahin na. Angai ma, angai khel nom jong leu kingaidam u hitin. I dam a, i dam phot phot nule adam lai chang hi kingailut ding dan hi. Ha gel a gel u hitin ha ngai a kingaito jo leu hen ka nop jeh a chu kahung houlim hin tin. Mabana hung i hung thi be diu, amaho jong hung thi be diu ahin. Meitei gal sanga vang nasatah a hi hung choh ding ahi ti hi kahin phondoh nom ahin na, keima ga ngaito dan a. Ipi pi hile, i gamsung u hi thilha film kive abang jeng in na. Khatvei teng diptat um ji, khatvei teng nuijat um ji, khatvei teng tijat um ji ahin. Thilha film kive lheh lheh ahitan i gamsung u hi. Adeh in nam sepai ho hi haimil thei ahipouvin, koi organization hitale non-show hena non-show hi jong. Amaho jouse hi dem chi aumpon na. Pum mei kichoi a, camp a um jouse jong jana sangpen iga peuvin. Eiho nampi ngailutna jal a, anei igou podoh a, hitia government lama mopo ho jong jana sangpen ipeuvin, chule amahon jong mipi eiho imacha hilou ho hi ijabol uva ilungset jing diu jong ikinem uvin na. Chuteng chule ikijabol uva, ikingailut teng leu anchang tin hung um intin, cell khat nei ten cell ni hin nei intin, Pathen jong kipah intin, ateng gam tum chu nom diuva imu diu tai ti chu kahin phongdoh e. Isopi ho jong mi tamtah gamtep gam atiuvin, Israel gam alhung gam tauvin, amahon jong hin geldoh uvin tin, a Pathen kom uva hin tao kop uvin tin. Eihon jong amaho toh nikhat le nom diuva, ipi ham khat a ilen khom na diuvin taona ha man u hitin. Tua idinmun u, Bangladesh, Burma, India, Manipur na. Hiche lai mun hi aboi laitah ahin. Tua eiho umna bon imacha hilou ahi. Burma lang, Kol lang thusoh khu ga ve ji leu chun he. Ngai ngam umlou ahi, tijat um a um. Aneo alen in meithal pum mei akichoi a, melma that dinga, mi thisan so dinga ready sa um jing u ahi ti jong chu ihet diu kanom in, jongle chi khat nam khat, nation khat tabanga kigel ihi tah jeh uva, min eigel tah jeh uva chu film langa jong nasatah a pan kalah jing ding ahi ti chu kahin phongdoh in, sopi u le nao, koi nam koi nam hijongleu hen na, thinglhang mite ho, tang mite jouse, nabonchauvin het diu khat chu, film industry lang beh in pan kala nom e. Ka chi ka nam, na Chin, Kuki, Mizo, Zomi te min nikhat le eingaisang theina diuvin ka talent ka show nom e ti nom jongleu, lungngam tah in nen contact uvin lang. Imacha napeh thei, nabolpeh thei hijongleu, idea beh iki share to uva na. Hitia chu film lang panga nasatah a ihung machal teng leu, igamsung u jong hung machal dinga kaginchat ta kei hin. Kathusei hi imacha vang hilou pi chu, kalunggel a um jong kaseidoh theilou pi chu. Kagel hi asang a sang tho. Imacha ihilou lai chu tua. Kum 3 sung genthei tho ngal hon hat tho a tho. Anomsa hon ha, nom a nom asa. Lamka khopi a in le lou neilou dim jeng. Sum koin ding helou a niseh a in mun hol la kivat kit lou na. Genthei tah a kum kum hin kihol a in mun khat hin kichoh sun sun ho jong. Avangse um kit nalai chu, igamsung dinmun a. Hei ha, John mi min ipi jong nasei ham o, Kuki Maiba toh nei tekah le jeng in, amaho loi chu Pro hiu chu lem, Pro Max. Budget ijat kaki uva, tua na film bolna uva. Jangminlal. Budget ijat kaki uva. Na jih khel ham la kahen. Tua na film bolna uva, budget ijat ham nati mai thei hin na. Eimi film a chu, imacha camera jeng jong neilou ho dinga chu. Lakh 1 lakh 2 a film kijou talou hi ti jong kahin phongdoh o. Lakh 1 lakh 2 a kijou ho chu man thei kit lou hi. Guarantee kape ngap chat e. Henge. Sei ding tam lheh jongle. Na comment ho jong chu kasim ding behseh umpon. Damsel uvin lang. Jingdung thaidung a ipi thusoh hung um ding ham ti hi ngah cheh u hitin. Tuni lha a Tony Sangboi channel lunglut tah a gave chai ho jouse. Kajanau salam kahin pe kit uvin. Mabana jong kahung active a, kahung dam a. Phat jouse a, nangho toh kihou thei a kahung um nana le jat jat kahin sem ding ahi. Oh, chonlam bei glimpse jong chomcha beh. A full a hijongle minutes 5 minutes 10 beh. Nei vet vah diu hitai ti chu kahin phongdoh e. Nin support jing uvin lang, nin support jing uvin lang. Film jong ahung so ding kal ngah lel hih uvin lang, choh ding kal joh ngah lel leu chun thanop aum e na. I budget jat jeng jong kimu jou lou hi ti chu kahin phondoh ji. Kipa um e, ki support jing u to guys, mangpha tau to le.